Inhawi ngei ti nek a nih. A tawi taluo ti kha a tam khawp el a, comment ka dawng rawn a. Vawisun ni hin chu kha neka sei kha met kha ei hril tum a nih. Ei hril sei le hril sawt taluo an ti a, ei hril tawi le tawi taluo ti nawk a, a ieng chen hi mani a hun tawk char a hriet thiem an tak a. Vawisun hin Pathienin ṭul le ṭha ti ang angin a thu inpawl thlakna hun ei nei ding a na. A sawt a tawi thua chu lo buoi naw mei nia. Pathienin a ti hun char ei tawp el ding a nih. Awle, Pathien hmangaina hi hla siemtuhaiin a hmangaina insang zie le an thuk zie le lien zie hi an lo hrilin an lo ngaituo a. Khawvel mi thiem le mi varhai le hla ziektuhai le hla phuoktuhai le annawleh lekha thiem tak tak mi varhai khomin Pathien hmangaina ieng ang thlawta lien le ieng ang thlawta lien am a na, insang am a na, inthuk am a na ti an lo sui nasa ve a nih. Ana chu an sui suok thei naw a. Hla ziektuhaiin, hla siemtuhaiin an ṭawngbau thiemnain Pathien hmangaina an ziek suok zo naw a. Thuhriltuhai khomin an varna le an hrietna popo insuoin, an ṭawngkam mawina popo insuo khomin Pathien hmangaina hi an lo hril suok zo naw a. Van khi lekha lo ni sien la, tui popohai pentuiin inchang sien la, thinghnahai popo hi ziekna hmawlin inchang sien la, chun Pathien hmangaina hi ziek ding ni inla khom ziek seng naw mei ni ti hielin, mihriem mi varhaiin, mi thiemhaiin, hla phuok thiemhaiin an lo inzawt kawiin an lo zawng suok tum a nih. Awle, Pathien hmangaina hi ieng ang thlawtin mihriem ṭawngbau thiemna le mihriem varna le remhrietna chun a sui suok zo lo a nih. Pathien hmangaina i hriet thiem theina ding chun unauhai, vawisun ni hin ei Lalpa Isu Krista a taksa vuok theina tinrenga an vuokna, hmusit taka hmaia chil an sakhumna, a lu hling lukhumna taka an inkhumtirna le cross lera mualpho taka saruoka ei suol sawpfaina ding le hin ngaidamna ei chang nawk theina dinga an khaikangna hmun le a naka feia suna a thisen popo farkang rawta, "Ka dang a char e, ka dang a char e," tia khawvel hnuoi le van siemtu le natna chi tinrenghai sukdam hlaktu, mithihai chen khom kaitho theitu, a nuom chun ama le ama insukdam a, cross lera inthawka ṭum thla a, nun dan pangngaia nun nawk el thei Pathien hring thilthawthei tak ni zing sien khom, chu hmuna chun nang le kei suol leiin thina rapthlak el cross lera chun mualphona tawpkhawkin a tuor a nih. Chu chu hmun chu vawisun hin thlir la, chu chu hmun chu vawisun hin en la, kha chun Pathien hmangaina a fie chau a nih. Thil dang popo Pathien hmangaina hi an hril fie thei naw a. Thil dang popo Pathien hmangaina hi an sui suok zo naw a. Chuleiin chun Isu Krista thina hmun tlawm, thina thienghlim, va lalnauna dit thlangna a ei ta ding ngeia a thlangna hmun Calvary Cross-a chun Pathien hmangaina hi a lo hril fie a nih. Kha chun hre chieng el ei tih vawisun ni hin Lalpa Isu Kristan ei ta dinga a tuorna hmun hi ei lungril, ei ngaituona, ei taksain chu hmun ram chu fang ei ta. Chutaka chun ieng ang thlawtin am Pathienin mi lo hmangai a, ieng ang thlawtin am Pathien hmangaina lo insang, lo inthuk, lo lien a ti hi vawisun hin unauhai ei hriet thar ka nuom a nih. Chanchin Ṭha Luka bung 23 ei en chun Lalpa Isu Krista ei suolnahai leia thina ding thua ro an rel laiin thiempu lalhai, dan inchuktirtuhai le vantlang upahai chu inhawr khawmin, inrawn khawmin, Isu Krista thiem nawna thu dawp suok tumin hekna tinrengin an hek a. Pilat le Herod hai hmaṭhuoiin nasa takin an hek a nih. A suolna an zawng a, a suolna dap suok tumin ṭhang an khaw a nih. Amiruokchu theitawp an suo hnung khawm chun Pilat le Herod haiin Isu Krista chu an en chun, "Ama hin suolna hrim hrim ka hmu nawh. Ama hin thil suksuolna hrim hrim ka hmu nawh," tiin an kut an sawp ta a. Vawisun nia Lal Isu Krista suolna zawngtuhai khawmin, awna zawnga hekna tinrenga hektuhai khawmin suolna an hmu nawh. Suolna nei lo Pathien Naupa a ni tlat leiin, Suol a ni zuk ti ngaina um lo chu, amiruokchu nang le kei ei suol leiin, ei thi aiin, thi ding le inpe ding pa a ni ni leiin, to tukin an hekna tinrenghai dawn let lovin, a tawp chena thu zawmin a um a nih. Pathien remruot angin Calvary Cross lampuia chun thisen tam tak el farin, Calvary tlanga chun cross putin, a thina hmun ngei lur hmun, an khaikangna ding hmun chu pan hram hram a, pan hram hram a, tawpa chun a tlung ta tho tho a nih. Isuin cross a thipui hi mi pakhat le khaw sunga mi 100, 200 el chau a ni nawh. Rambung pakhat ta dinga thi el a ni nawh. Khawvel mipui po po ta dinga Isu Krista hi thi a ni leiin a natna phur hi a rik em em a nih. Vawisunin khawvela hin mihriem hi tlukna ding awn 70 chuong an um a. Kha hma lo thi tahai po po le, vawisun la pieng lo le, khawvel la um pei dinga pieng dinghai po po ngaituo inla, mi iengzat thlaw ta am ei ni ding, chuonghai po po suol chu Lal Isu Krista chunga an nghat a ni leiin a rik em em el a, a na em em ding a nih, a harsa em em ding a nih, a suol rik hi, phur hi a tam zie le a rik zie hi Gethsemane huona a ṭawngṭaina khan thawk khan ei hriet thei a nih. A thlan kha lungngai nasa em em leiin thisen angin a far a nih ti hi a nih. Mi tuer khawm lungngai le beidonga umhai chun thlan far zoi zoi khawpa, annawleh panga inlang khawpa lungngai hmel put, hmai sen duk khawpa lungngai hmel put hi a um thei a. Thisen anga far hiel khawp hi chu lungngaina hi a vawrtawp, lungngaina vawrtawp a lo nih. A suol rik phur zie chu ang chu Lal Isu Krista lo ni a. Rinum thei patawpin, a harsat thei patawpin, a nat thei patawpin, hieng bak hin chu thaw ngaina um ta thlawt naw ni ti ding khawpin Isu kha ei ta dingin an lo sawisak a nih. Chanchin Ṭha Johan bung 3 chang 16-na Pathien thu ei tiem langna khan, Pathienin khawvel a hmangai em em a, chuongchun a Naupa khat neisun Isu Krista chu ei ta dingin a pek a, tukhawm a ring taphawt chun bohmang nawa chatuona hringna an nei lemna dingin. Hi taka khawvel a ti hi, hi leilung ei hmu thei hnuoi hi a ni naw a. Eini mihriemhai hi a mi tina a ni a. Pa Pathienin mihriemhai a nuom anga an din a ni a nih. Chuleiin Pathienin nang le kei a mi hmangai bek bek el a nih. Ieng leia mi hmangai em em el am a na ei ti chun, ama angpuia a mi siemhai a ni a. Genesis bung 1 chang 27 lai en chun, Pathienin hnuoi le van an din khan, ni khata inthawkin ni nga sungin a thuin Pathienin thilhai kha a siem a, hung um raw se a ti a, thupek angin an hung um pei a nih. Pathienin mihriem an din a ni ruk ni tak khan, hmangruo hmangin special takin Pathienin mihriem chu an din ta a, hnuoia inthawkin pil lain, mihriem limin hmetin, a hnara chun hringna thung, hringna ama hringna ngei chu inthuk lutin, chu mihriem chu mihring hung ni tain, Pa Pathien le leng hmun khatin, Pathien ang niin, Pathien le inzawmna neiin, Pathien le inlaichinna ṭha neiin, Pathien le inthuruol tlang takin an leng hmun khat hlak a nih. Chuleiin Pathienin a nau mihriem a siemhai hi a mi lunginsietin, a mi hmangai em em a lo awm hrim a nih. Ama angpuia lo indin le, ama angpuia siem ei lo ni tlat leiin, amiruokchu suola mihriem a tluk tak leiin, Pathien le lo inṭhein ei lo um ta a. Chu Pathien le lo inṭhe ei um ta lei chun Pathienin ei bawsietna laka inthawk chun iengtin am sansuok ni thei ni nawk ei ta ti hi a lungkham bek bek a. Pathien lungril chu a na em em a, ama inthawka satthlak ei nina le bawsietna suola ei tlukna inthawka Pathien ei bel thei ta nawna lei khan, Pathien ei hnai thei ta nawna lei khan, a nau mi siemhai nia ei maksan ta a, ei nghatsan ta leiin Pathien lung kha a na em em a nih. Ama le inzawm nawk ding lampui ngaituoin, eini ngaituona le eini ngaidan ṭhang ṭhak lovin, Pa Pathienin a ngaidan le a remruotnain a Naupa neisun khawvela hin a lo hung tir a. A Naupa neisun ei hringna dingin cross-a muolphona tawpkhawk sirin a mi hmangaina po po tarlangin, vawisun ni ang hin Lal Isu Krista chu thinga khaikangin a lo um a nih. Rom bung 5 chang 6 chang 8-a en chun, ei la hrat naw lai khan a hun taka Krista chu misuolhai ta dingin a lo thi ta a. Pathien chun a mi hmangaina chu inpak thlakin an langtir a. Misuolhai ei la ni laia Krista eini ta dinga a thina lei khan, ei ngaituo hma le ei uksak hma daiin Pa Pathien chun a hmangaina rawn a mi lo ko a. Pa Pathien chun a hmangainain Isu Krista chun a mi lo tuom dam a. Isu Krista cross lera an khai kang kha, Lal Isu Krista, van Pathien nau Isu Krista chu an khai kang chu a ni ngei a nih. Amiruokchu a thi tak kha nang le kei ei bawsietna leia thi ding, Pathienin infak chun infak ni la lain thi ding a tina ngei kha, cross-a chun Isu Krista an khengbet ruol khan ei thi aiin ama ruolin ei suolna chu thatin a lo um ta a nih. A vuokna invuolhaiin sukdamin ei um ta. Lalpa Pathien hming chu inpakin um sien la. A vuokna invuolhaia sukdama umhai, natna hri dinghai, thi dinghai, thi ta lo dinga van Pathienin a mi puong pekna chu cross ler hi a ni nih. Thlarau thi ding a ti kha cross-a Isu'n a thipui a. Ei suolna po po chu hemdein a lo um ta a. Chuleiin tak chun a nih, tirko Paulin iengtin am a ti a? Kei ruok chun ei Lalpa Isu Krista cross naw chu ka suong naw ding zie chu, khawvel hi ka ta ding hemdein a um ta, kei khawm khawvel ta dinga hemdein ka um, Paulin a lo ti a nih. Cross hi a umzie hre chieng lohai ta ding chun invetna le buoina a ni rawp hlak a nih. Cross chanchin hi a umzie man fu lohai ta ding chun ngaisang um lo tak el, hmusit um tak el a lo ni rawp hlak a nih. Amiruokchu cross a umzie indik tak hmu chiengtuhai le cross hmun ngei chu Lal Isuin ka suol man a lo thlakna hmun a nih. Pathien ngaidamna puongna hmun a nih tia cross ngaisangtu le hre chiengtuhai ta ding chun ni tinin cross-a hin damna thar a um a, lawmna thar a um a, thlamuongna thar a um a, thilthawtheina le Pathiena hlimna le hadamna thar ni tin hin tharin an hmu pei hlak a nih. Cross-a Isu hemdea um hin Pathienin mihriemhai a hmangai nasat zie ieng ang thlawt am a na ti hi nasa takin a mi tarlang pek a nih. Mihriem dan taka khawm ei en chun hmangaina ei ti hi harsat le beidawng hun lai taka tlung hlak a nih. Harsatna le beidawng hun lai taka suklanga um hlak chu hmangaina hi a ni a nih. Ruol ṭha inhmangai em em hai khawm harsatna hmun le beidawngna hmun an tuok a, an inmaksan el chun hmangaina famkim ni loin, hmangaina indik ni loin, hmangaina tehlem a ni rawp hlak a nih. Chuleiin chun harsat le beidawng hun lai taka hmangaina suklang le tarlanga um hi a hlu em em a, lawm a um a. Ei khawppui a, ei dam khawsuokpui a, inchik hlak theinghil thei ruol a ni ta ngai naw nih. Ei harsat hun lai taka pawisa ei nei naw hun lai tak mi'n pawisa an mi pek chu ei lawm a, ei lawm a, ei hlim a. A mi petuhai kha ei ngaisang a, mi petuhai kha ei theinghil ngai naw a. Fak ding ei nei naw lai taka bufai mi'n mi pek chun, an bufai mi pek lei khan ei khawppui a, ei dampui a, ei lawm em em hlak a nih. Ṭum khat chu Ngurte kan um laiin kan harsa em em a, fak le dawn intodel loin hun kan hmang a. Ka pa mission thawktu hlawmte, hla mumal duk takin an hmu naw, kan beidawng em em. Christmas tawm a hung ni ta bawk le, ureng paruk sang panga ka nei a. Christmas thuomhnaw thar beisei ṭha lel. Christmas thuomhnaw iem chawng ka ta, iem nei ka ta tia ngaituona nei thei ṭhal ureng paruk kan nih. Busiek hun vang lai tak chun ka pu dinghai pakhatin an bu vuok ni chun a mi hung fiel hla vel a, ka van thawk ve, bu kan vuok a, zan tieng chun i dit tawkin, i phur zo tawkin in bu ding i phur ding a nih a mi ti a, ka lawm em em. Christmas thuomhnaw ding ieng am nei ka ti a, ieng am, ka sanghaiin iem silin a hak an ta, fa indawn ding iem tin am ning a ta tia buoi taka kan um laiin, chuong ang ṭawngbau chu ka dawng a, ka lawm em em a. I dit tawkin i phur ding a ti chun, bag tam tak phur ding khawmin kan beisei naw a. Bag tam tak khawm ka dit naw a. Ka phur zo chuong ding khawm a ni bawk naw leiin, bag khat chu ka phur ta a. Lawm takin a ropui ka ti em em. Vawisun ni chen hin ka la theinghil thei nawh. A san chu kan harsat le kan beidawng hun lai taka hmangaina leia bufai, buhum an mi pek kha a hlu em em a. Kha buhum lei khan kan fak le dawn intodelna phain, kan khawsak sukhoi phain a um a, vawisun ni chen hin ka la theinghil thei naw nih. Unauhai, vawisun ni hin Pathienin a Naupa Isu Krista neisun el mi pek hi ei mamaw hun lai taka mi pek a na, ei ṭul vang lai taka mi pek a na, lawm naw ruol ding ei ni naw nih. Hlimpui naw ruol ding a ni naw nih. Ieng leiin am chatuon chatuona thi ding ngirhmun ei um a, hremhmun kho thlanga ei chuong a, Pathien hmelma ei ni lai tak el, Pathien inthawka sat thlakin ei um a, ei khatin Pathien hnai thei ta lo, ei khatin Isu Krista pan thei ta lo, ei khatin Pathien dawr thei ta lo a ei um lai taka, Pathienin a Naupa dit tak el mi sansuoktu dinga mi pek, ei mamaw le ei ṭul hun lai taka mi pek a ni ni lei hin a hluin a ropuiin a man a tam em em a nih ti hi. Chu chu dampui khawp a na, chu chu lawm khawp a na, chu chu thipui khawp khawm a ni hi a nih. Chuleiin chun dampui khawp, thipui khawp, hlimpui khawp Isu hla siemtuhaiin an lo ti hi a nih. Abraham kuoma khan Pathien thu a tlung a. Pathien chun Abraham chu a ko ta a, Moria tlanga naupa Isak a neisun, naupa chu inhlan dingin Pathien thupek a hung tlung ta tlat el. Moria tlang pan chun an inzui tung det det ta a. Tlang an hung tlung chun Pathien chun pumraw mang maichama inhlan ding naupa chu a phut ta tlat el. Abraham chun Pathien thupek ang chun a buotsai ta a. Pumraw mang maichama inhlan ding a nau Isak chu a buotsai a. Naupa chu a khup kawng ta an zal tir a, chemin hin a zuk sun tum, chemtein a zuk sun tum. A sun ṭep chun ta tawng khat bak chu ni ta dal thei a nih. Chu lai tak chu Abraham ta dinga ṭhangpuina kawt poimaw tak el inhawng hun a ni a. Isak ta dinga thlan kho thlanga a ngir hun, beidawng tawp khawk hun, zuk thi el ding ngirhmun a um lai a nih. Chu lai chun Pathien hmangaina rawl mawi tak el a hung insuo a. Abraham kuoma chun, Abraham, Abraham, i naupang chunga khan iengkhawm thaw naw rawh. Hnungtieng a en la. Abraham chun hnungtieng a en chun chimbuk lai chun beram chal lo intang. Isak maichama inhlanna ding hmuna chun beram chu inhlanin um ta lem a. Isak thi ding, chemtea sunhlum el ta ding kha kei ngirin sansuokin a um a, ama hmuna chun beram chal chu inzal tirin, Lalpa ta dinga maicham chu rimin hnik tak elin Pathien hmabula chun Abraham-in a buotsai ta lem a nih. Abraham ta ding chun a um awm de, a va thlamuong um awm de, a va hadam um awm de. Isak ta ding lem chun a pa a va ku in nasa awm de, a lawm lut lei khan a pa ku lawm lawm a ti ti ring a um a nih. An pahni ni khan an lawm a, an hlim a, an dampui a nih. An dampui chu beram, Isak aia inhlan dinga Pathienin a pek hmangaina rawl, an harsat le an beidawng lai taka hmangaina rawlin a ko va. Beram an aia inhlana umna khan an pahni ni chun lawmna hun an hmang ta a, hlimna tawp lovin hun an hmang thei ta a nih. Vawisun hin thi le bohmang dinga ei um lai takin ei thi aiin, ei thina hmuna, ei bohmangna ding hmuna, Lalpa Pathienin a naupa dit tak el a hmangai em em. I thina ding le ka thina ding hmuna a lo hung inzaltir el a, a lo hung inthitir ta a, ei beidongna popo, ei rinumna popo, ei ngaituona le ei buoina popo, ei harsatna popo, ei thlaphangna popo, mi la kieng pek dingin Lal Isu chu i zalna ding hmuna khan a lo zal a. Lal Isu chu i thina ding hmuna khan a lo thi ta a. Hmangaina rawl mawi tak el ei thina ding hmuna chun Lalpan a hung insuo chu, Lalpa Isu Krista nau neisun, khawvel ta dinga pek a nih ta ti thu hi hmangaina rawl mawi tak el a nih. Hmangaina chanchin ṭha lawmum bek bek el chu a ni nih. Isu Krista le an hemde ruolpui, cross lera an hemde ruolpui, voi le chang khan pahni an um a. Mi pakhat lem pa chun Isu chu a hal ta a. Thina pa in nuom a nih, i sukdam la ka nuom, mi sukdam ta la, tiin Isu chu a hal ta a. Mi pakhat dang lem pa chun, ruolpa chu dawn malamin hi an hang kawk ta a. Pathien meu khawm i ṭi naw maw? Ang khat rawnga an mi hrem hi. Eini chu hrem awm hrim ei nih. Ei suol rai si ka nih. Ama chun iengkhawm a suksuol naw, Pathien nau a nih. Lal Isu Krista kuoma chun, Isu, i ram i tlung pha le mi hre zing rawh, tiin ṭawngbau hang insuo chun, thi ding hmuna cross lera an khai kang, a zuk thi el ta ding ngirhmuna um lai chun ṭawngbau mawi tak el, hmangaina ṭawngkam Isun, thlamuongna ṭawngkam ama ta dinga zuk inhlan chu a lawmum em em. Vawisun hin ka kuoma Paradis-a chawl i tih. Direct-in promotion a hang pek a, van tieng a thawn tlung rawk el a nih. Thina ding hmun, beidongna hmuna, natna hmuna, harsatna hmuna, thlamuongna ṭawng, hmangaina ṭawng ei hang tuok le ei changhai hin a mi suklawm a, a mi sukhar a, tha a sukfan hlak a nih. Isu kha mihriem danin a pieng a, mihriem dan bawkin khawvela hin hun a hmang a, mihriem dan bawkin khawvela hin seisakin a um a, nengdein a um a, amiruokchu Pathien a ni zing siin hemdein a um a nih. Ina ei inkhum maw, ei tulai khawvel boruok ṭium leiin, thi ei inlau leiin. Amiruokchu thi inlau a, ina inkhum a, lockdown-in a tuom buoi po po, khawvel mihriemhai po po hi taksa thina pumpel ding tukhawm ei um chuong naw a. Pathien ṭawngsie ni tlat leiin taksa thina hi ei la fe vong ding a na, ei la tuok vong ding a na. Vawisun hin coronavirus ṭium tak hrik hin manin, hi natna hin thi naw la khawm i taksa chu a la thi ding a na. Ei taksa chu a la thi tho ding a ni nih. Coronavirus natna leia invoi naw leia, dam suok leia, hlim le lawm el ding ei ni naw a. Hnuoi le vana roreltu, vana an chawimawi nghawk lo Lal Isu, chatuona ei thina ding aia hung thi a, ei hringna ding, ama hringna hung inhlan a, hringna mi petu, damna mi thluntu pa hi ei hriet chieng tak tak a, ama hi ei hringna a nih, ei ta dinga hung thi a nih, ei ta dinga hung pe a nih ti hi ei hriet chieng tak tak a ni chun, chu chu damna indik tak el a nih. Chu chu thlamuongna indik tak el a nih. Coronavirus-in ei state-a la hung tlungna, e lawm a um de, thlamuong a va um de, ei dam a nih, ei la dam a nih tia inthlamuong fawm el kha thlamuongna indik a ni naw a. Chu chu thlamuongna indik a ni naw chau ni loin damna tluntling khawm a ni naw bawk a nih. Lal Isu Kristan ei ta dinga vawisuna a thina hin damna famkim an thlun a, thlamuongna famkim an thlun a nih. Virus ṭium tak corona neka ṭium khawvela intam tak el, hma tieng ieng iem a la phum ruok ding, Pathienin ieng iem a la lengtir ding khawm ei hriet nawh. Chuleiin chun vawisuna Isu Krista mi thlan suokna le ei ta dinga a tuorna le a thina hi hmu ṭhel rawi ti inlau um bek bek a ni nih. Khawvela natna thil ṭium tak tak hai hi hung pungin hung um zuol pei sien la khawm, Isu Krista zar chauin ṭi loin zam naw mei ni a. Ei taksa hi awng rawpin thiin lo chau hlak sien la khawm, ei thlarau ruok chu Lalpa Isu Krista zarin mihring ei lo ni ta leiin, Tirko Paul chun Krista le hemdein ka um a ni ta, nisienlakhawm ka hring a nih. Krista le hemdein ka um ta, nisienlakhawm ka hring a nih. Vawisuna khawvel tlungna ding awn tam tak el, mi tampui tam tak el um la hai laia, mi tam tak el an thi zing, mi tam tak el an na zing hai laia, meng ve kur si, hring ve kur si, mithi tam tak um zing hai laia, mihringa ei Lalpan a mi puong pek chu, Lal Isu Krista le cross lera hemde uma umhai chu mihring indik tak el an nih ti hi a lo ni a. Khawvel thina ram hi mihring Isu Krista thina ringtuhai chu mihring indik tak an lo nih ti hi a chieng em em a nih. Isu Krista thina hi ei chatuon hringna le ei chatuon damna a lo ni a. Pathien inpakin um sien la, ama hming leiin, ama hming leiin, ama thina leiin, ama inpumpekna leiin vawisun ni hin Abba Pa tiin Lalpa ei pan thei an tah. Ei lungngaina ei beidawng hlak a ni maw? Ei nei ei chau hlak a, ei beidawng a, ei khuosik a, ei dam naw a, fa le dawn nei naw leiin, tlasam leiin ei beidawng, harsatna leiin a mi tuom le, ei lungngai hlak a nih. Isai bung 53 ei en chun, ama chun ei lungngainahai po po a phur a, ei khawlonahai khawm a phur ngei a. Vawisun nia natna leia ei lungzingna le ei thlaphangna dam, fa le dawn intodel nawna leia ei beidawngna dam, harsatna tam tak i nuna chawkbuoituhai lei che a, i nuna hadam nawnahai po pohai po po khan Lal Isu Krista chun cross-a a lo phur vawng ta a. Ama chun ei lungngaina po po, ei natna po po, ei khawlona po pohai chu cross-a chun a lo phur ta. Isu Krista ei ta dinga cross-a thina hin chuonghai po po khawm chu a lo ṭhangsa ve vawng a nih ti hi vawisun hin ngaituo tharin lai nuom bek bek ka nih. Isu Krista Pathien hmangaina tarlanga um a hin, ei ta dinga suola inthoka zalenna ropui taka Lalpan a mi hawng pekna a ni a. Isu Krista thina hin eini Diabola thlahai, ei suolna ngei kha Pathienin a naupa khan a lo inthitir ta lem a. A san chu infak chun infak ni la la inthi ding an ti a, Pathien thupek lo dawngtu an lo ni lei khan thi a ngai a. Chu thina hmasuon mek ei nina chun Lal Isu Krista ei aiin a lo inpek a nih. Vawisun nia khawvel harsatna lien taka ei tuok mek hi, khawvel mi lien mi varhai le rambung hausa, kei kan nawm in tia, nuclear bomb ṭha tak tak neituhai le, sum le paia hausa tak takhai le, politician ropui tak takhai, COVID-19, coronavirus sukre dingin iengkhawm hratna an nei naw a, thilthawtheina an nei naw. Coronavirus hmaa an tlawm. Chuongchun vawisun ni hin Pathien hmabula hin Lalpa, Lalpa tia ngampa taka Pathien ei bel nawk theina dingin lampui dang iengkhawm ei nei ta nawh. Ran thisen le beram thisena Lalpa hmaa inthawinahai khawm chu Lalpa ngaia chu iengma lo vawng a lo ni ta. Lalpa ngaia chun umzie a um ta naw a. Pathien hrim ei uksakin, ei beiseiin, ei biek pawp thei ta nawh. Amiruokchu Isu Krista cross lera ei ta dinga inthawina ngei chu Lalpa Pathien kuom mi tlungtir nawktu le Lalpa Pathien mi dawr pawp nawktu tirtu le ei damna le Pathien lawmtlak mi nitir thei nawktu chu Lal Isu thina ngei hi a lo ni nih. Vawisuna hri leng laka suonsuok theitu chu pakhat chau a um a na, chu chu Lal Isu Krista thisen. Lalpa Pathienin a hmangai em em a, a nauhai mi tlanna hmun cross lera hin hri le hrang tam tak el ṭim khawvel tam takhai inthok hin a mi sansuok thei a nih ti hi vawisun ni hin khawvela mi tam takin bawkkhupin doctor ruol le nurse ruol le police hai chenin mi beidawnghaiin, insum le paihaiin umzie nei ta naw leiin, Pathien hmabula ding ṭha ṭhuoiin bawkkhupin thupha chawiin an ṭawngṭai theina khawm hi vawisuna Lal Isu Krista thina lei a nih. Lal Isu Krista lo thi naw sien la, Pathien hmabula kuonin Pathien ko hawi ta naw mei ni a. Pathien hmabula ei mamawhai inthlurin Pathien ngen thei ta naw mei ni a. Chuleiin chun Lal Isu Krista cross lera a lo thina lei chauin vawisun nia khawvel natna leia inrum le lungngaihaiin, sum le paiin natna sawk zangkhai ta naw a, ralthuomhaiin natna a that thei ta naw leiin, a sukbo theitu le a sansuok theitu Pathien an ti an hriet a, Pathien an ko hawi theina khawm chu Lal Isu thina lei a nih. Lal Isu inpekna leiin Pathien ei pan thei a nih. ti hi a tharin ei ngaituo hi nuom bek bek a nih. Tulai khawvel chu ei suok met le security haiin ei thuomhnaw le ei thil phurhai bag hai an check ta naw a. Ei temperature an check lem ta a. Khawvel an ling vong chu an ta. Ni dang le hun dang hai khan chu ei bag hai an check a. Ralthuom le inruithei le iem thil ṭha naw phur am ti zongin police haiin, security haiin mi an check hlak a nih a. Tulai chu ei thuomhnaw le ei bag hai hrim hrim mel tin khawmin an mel ta naw. Ei bawk char an en a, ei temperature an buoipui a. Hun remchanga lain mi ṭhenkhat chun thil ṭha naw le sawrkar thil khap hai an bag a lo thun ruot hai sien la chu hun awl, hun ṭhat lai tak el thaw ding ni awm tak chu a nih. Aw le unauhai, vawisun ni hin coronavirus le taksa thina tuok hai khawm Pathien nau indik taka lo ni a ni chun, an taksa natna in lo chawkbuoi lo thei hai sien khawm, Pathien kuom tieng thlarauin chawl an ta. Isu Krista thina leia damna lo changtuhai chun vawisun ni hin Pathien hmabula Lal Isu Krista le lungawi takin thlarauin an lo chawl ta ding a nih. Vawisun hin Pathienin hnuoia mihriem siemhai a hmangai em em lei hin hripui hi an lengtir a nih ti chu ka ti ngam chi naw a. Amiruokchu khawvela hri ṭium tak el a leng mek hi Pa Pathien a hmangaina lo innghil tahai le Pa Pathien neka thil dang lo ngai poimaw le lo buoipui tahai le khawvel hi ei en a, suolna chi tinrengin a dap sip ta a. Nuhmei pasal thil a dam, sum le pai hlep rukna a dam, thil suolna tinrengin khawvela hin tuolthatna dam, porchena tirdak um tak tak haiin khawvelin suolin ro a rel ta leiin Pathien lung a awi ta naw a. Pathien ei lo nghatsan nasa taluo ta leiin, a nauhai khawm Pathien hming ei lo hril sietna hi a tam taluo ta leiin, Pathienin iemani keia hin hril nuom a nei am, iemani aw khawvel hin Lalpa hin hril nuom a nei am an ta, tiin ngaiven hi a poimaw bek bek a nih. Ama neka hmangai dang ei lo nei tatna dam, ama neka thil dang ei lo ngai poimaw laka inthok khawmin ṭhang suoka ṭhang har hun tak zet an ta. Suol hin taluo a nei ta naw ti ding khawpin khawvelin suolnain a dap sip a, rambung tin ei en a, hril seng lo, Pathien ta dinga thil tirdak um tak tak el khawvela hin a dap sipin a dap sip el a nih. Chuleiin chun Pathien lo innghilsan tahai le Pathien lo nghatsan tahaiin ama an bel nawk theina ding damin, Pathien la hre nawhai khawmin Pathien an hung hriet a, Isu hi tu am a na ti zawngna chang hre nawhai khawmin an hung zawng theina ding hin Pathienin hun rinum hi khawvelin an tlungtir am a nih ti hi tulaiin ka ngaituona hi a tam em em a nih. Pathien hmangaina le Isu Krista hmutu tam takhai hi natna inthawkin damna thar, hi natna inthawkin lawmna thar, hi natna inthawkin Pathien hi iem a, tu am a ni a, Isu hin iem a na ka ta dingin a thaw, Isu hi tu am a ni a ti hi hre chieng inla nuom bek bek a nih. Chuleiin chun hi hun khir tak le hun rinum tak el natna hmun hin, beidongna hmuna hin Pathien ei kuoma inpuong a nuom a, eini tieng panga ama ta dinga ei ngaituona le ei taksa inhlan le inhawng thara hun ditum tak Pathien le inpawlna hun ei hmang nuom a um bek bek a nih. Indik takin ei en chun sakhuo dang zuitu Kristien-a hung inpehai hi mi 90% lai chu Kristien an hung inpek a, baptisma an hung changna hi an harsat lei dam, an damnaw lei dam, beidongna rapthlak tak an tuok leia Isu Krista an hung zawng a, Kristien an hung inpek a, baptisma hung chang hi an ni tlangpui a nih. Beidongna le harsatna hmuna hin Pathien hi ei hmu hlak a. Harsatna le beidongna um naw chun Pathien hi uksak loin ka khatin ka khawsa thei naw. Kei hi ka hringna hi ka ta naw, tiin ei nunhai hi ei nuom ang anga ei hmang hi a lo tam hlak a nih. Mission field-a thawktuhai ka hril rawn tak le ka ṭawngṭaina tu laia ka sam rawn tak chu, Khawvel hri inleng laka inthawk Lalpa mi sansuok rawh ti hi chu a naran a nia, hril lo a nih. Chu khela ka hril hmai lo reng reng chu, Aw Lalpa, hi natna, khawvel natna inleng ṭium tak kara hin i chanchin ṭha indar sien la, mi beidawng le mi lungngaihai, nangma belna chang le nangma hre nawhaiin an hung hriet thei ding chein i tirkoin coronavirus inchangtir rawh ti hi ka ṭawngṭaina in ka sam rawn tak a nih. Ka missionary chanpuihai khawm ka hril. Hi hun hi Lalpan chance a mi pek a nih. Ringnawtuhai ta dinga chance a nih. Chuleiin ei nasi ta, tu lei suok thei naw a, chanchin ṭha mi lai va puong dar thei naw a, outreach ei fe thei naw a, khawm um hmuna ṭawngṭai rawn ei tiu. Hi hi opportunity, hi hi hun ṭha, hun lawmum. Ringnawtuhaiin Isu an hung hrietna ding huna Pathienin hun remchang, hun khir an tlungtir a nih ti hi pawm ngam ei tiu, tiin ka ruolhai ka hril rawn tak a nih. Chuleiin chun hieng hun rinum tak ei tuok mek laiin Good Friday kum dang angin, biekinhai hawngin, khuong vuoin, lamin, hla sakin, Lalpa inpakin chawimawina hawnin um tlang dup dup naw inla khawm, ieng ang tin amani tak Pathienin hi hun hi, hi hun khir tak hi hmangin mi tam tak Lal Isu hmabula a ṭhuoi kir ngei hi ka ring a nih. Chu chu hi Good Friday ei hmangna hin umzie inthuk tak a nei ngei ka ṭawngṭaina le ka beiseina khawm a ni bawk a nih. COVID-19 hri hin tam tak an dam naw a, an thi mek bawk a, mi tam tak an thi mek bawk a, na tak tak el hospital an um mek bawk a. Dama la um le, hi natna in a mi chawk buoi nawhai. Natna inthawkin Pathien hmangaina thu hung hre thar ngei hai sien la an um a. Khawvel thiemna le ralthuom varnahaiin iengkhawm an law thei ta naw a, an tlawm zo ta. Chuleiin chun khawvel sandamtu Isu Krista la hre ngai lohaiin an hung hriet a. Ei Bible tiemna khan tukhawm a ring taphawt chun bohmang naw, chatuona hringna nei lemna dingin coronavirus-in a man a, ama chu positive a na, dam suok ta a, tia lawmna ringawt ni lova, Lal Isu Krista ei ta dinga an pekna leia, a hung thina leia, mihring ei ni ta, chatuona hringna ei neina te tina, ti thu hre chiengtu hi khawvela hin ni tinin hung tam hai sien la, chu chu chanchin chun ei social media hi hung dap suo lem sien la, chanchin lawmum, chanchin ngainuom um, Good Friday indik tak chu a lo ni ding a ni awm de aw ti hi ngaituona tam tak el a mi neitir a nih. Vawisun ni iengzam an invoi thar a, vawisun iengzam an thi a ti nekin, chanchin ṭha, vawisuna Isun Calvary Cross-a ei damna thu a hung puongna chanchin hi ei natna a inthawk hin Lalpan ra hung rel sien la, mi tam takin damna hung chang hai sien la ti hi nuom a um bek bek a nih. Hmangaina tawpkhawka mi hung zong a, a hringna po po ei damna dinga hung inhlan fai vawngtu Lal Isu Krista hi vawisun nia ei hun khawvel hun khir tak le, beidawng um tak le, ei nuomna khawm fe thei lo, ei nuom zawng khawm thaw thei lo, ei duhai khawm thlang thei ta lo a um ei fak kawthlawk el, a um, ei thlak, ei fak a, lungawi taka chir ta lova, mi soisel hrathai khawmin soisel ding um ta lova, an du ang hmu ta lova, an um elna hmun, khawvel beidawngna hmun taka ei um lai hin, ei chel ding le ei ring ding chu Lal Isu Krista chau hi a nih a. Ama chel tlat ei ta, ama ei ringna innghat ei ta, hun khir le hun ṭium tak kara ei leng lai hin, ama chun damna a um a, ama chun thlamuongna khawm a um a, ama chun lawmna le hlimna a um a, ṭitna hmuna inthokin hadamna mi pek a, lawm thei nawna hmuna inthokin lawmna min tluntu chu Lal Isu Krista cross lera an khai kang pa, i ta ding le ka ta dinga thi pa hin, chu lo thil lawmum po po chu a kawl a nih ti hi vawisun ei hriet ka nuom a nih. A tawpna dingin Lal Isu Krista hi bel ei ta, chun ei lungawi a tih. Khawvel ei nuom ang ei khawsa thei ta naw leiin ei ning an tel lai lung a awi naw. Ei chira intuom ding chun um chuong si naw. Roreltu pain a nuom anga ei khawvel chunga ro a relna hin, roreltu pa le a neitu pa kuom tieng ei ṭhang chu, lungawi nawna hmuna lungawina ei hmu ngei ta. Ama bel ei ta, chutaka chun thlaphangna hmuna chun lawmna le hlimna dam, thlamuongna dam ei chang ding a nih. Hmangaina leia ei thi a, Isu Krista hmangaina tawpkhawka a hung inpekna thu hi vawisun ni, Lal Isu Krista thina champha, Good Friday ni hin tharin ngaituo ngei ta. Ama nekin thil dang hrim hrim thlang lovin ei lungril hin ama hi si lal ei ta. Ama ro inreltir ei ta. A mi hmangaina tawpkhawk insuoa muolphona tinrenga cross-a ei ta dinga hung inpepa hi ngaituo thar ei ta. Pathienin a nau khat neisun a mi pek hmangaina tawpkhawka min thlanhai ei ni leiin, eini khawm Lalpa iengtin am hmangai ve ngei ta ti hi vawisun ni eini le eini Pathien le ei kara hin question zawna insiem ei ta. Pathien hmangai let ve dingin ei lungril hawng ei ta. Ei ngaituona inbuotsai ei ta. Ei mihriem chanpui natna le hriin a mi chawkbuoi mek lai hin, fak le dawn le harsa le beidawng tam tak el ei si le vel an um. Eini fak ding el a nei el thei. Chuonghai chunga khawm chun hmangaina insuo ding a nih. Good Friday indik taka ei hmang theina ding chun, Lal Isun cross lera ṭawngbau kha iem a na ei ti chun, a hmelmahai ta dingin a ṭawngṭai, Pa Pathien kuoma annihai ngaidam a ni theina dingin hnina a siem pek a nih. Ama sukdudatu le suknawmnatu le feia suntu le hemdetuhai ngei ta dingin Isun ngaidamna a hni pek a. A Pa, anni ngaidam rawh, an thilthaw an hriet naw a nih. Vawisun ni ei hmangaihai chu ṭhangpui naw mei nia. Midang ei hriet nawhai khawm ṭhangpui ṭul an um a ni chun ṭhangpui ei ta. Hmangaina tawpkhawka mi zawngtupa hin a hmangaina anga ei hmangai let ve theina ding chun, khawvel ei cheng hmun khatpuihaia hmangaina insuoa ei fak ang ang fak phak ve lohai le, vawisun nia ṭama beidawnga inrum el, hri le hrangin a chawkbuoi leia harsa ngawihai chunga hmangaina chite insuohai hi Lalpa Pathien hminga hmangaina ei insuo a ni chun, Isu hminga ei ṭhangpui ni chun, Pa Pathien lawmthlak ning a ta. Eini khawmin Isu Krista ei hmangai let vena ropui tak a ni ding a nih ti hi vawisun ni hin ei ngaituo thar dingin ei nuom bek bek a nih. Isu mizie puta, Isun a min thlanna le ei ta dinga a tuorna le inpekna hre zinga Lalpa Isu Krista ta dinga nun le ngaituona inpe thar dingin ei rengin Pathien thu ei tarlang le ei suklang chu ei channa Lalpan mal mi sawm pek raw se. Amen. Awle, tuhin ei hun hnunga dingin ei nunghak Stephen Pathien inpakna hla hlan pek nawk sien la. Vawisuna Pathien thu le hla inpawlna hun, mani insung le hmun danga lo entuhai po po khawmin inpakna hla saka um hi lo zui ei ta, lo sak ve ngei ta. Pathien le inpawlna hun lo hmang dingin ei infiel a nih. Ei nunghak Stephy, Pathien inpakna hla inhlan dingin kan fiel ei tih. Nunghak Steffi, lawmum, Pathienin malsawmin ṭhuoi pei raw se che. Le vawituk Good Friday le inzawma Pathien thu le hla inpawlna ei nei chu hun ei hang hmang zo a nih a. Pathienin thu le hla ngaithlatuhai po po thlarau malsawmna tam takin vur sien la cheu. Lawkna le ṭangkaina tam tak nei dingin ditsakna tharin kan hlan cheu a nih.